Adivasi Orang akhei atum ningkan isek Sarol Festival mesen pen ketalon. Koil Chetri Forest pen thangnat aron alo avepin pensi Segun athengpi arong chojor chonghubom. BJP pen MP kilik kachedandunji Amarsing Tisso abaha Hamren along vote kerek along arve kejangdut ajok mei pratphun. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Lakhai ingkoi ra phli Deopani MAC constituency arlo number Nadir Sabagisa atum pen chepatir piponsi kedamtang Jangmi Puniphai krephli pen krepho nini apharman ningkan isi sai katiki aphan arnam arni kachepame akardom kardi lapen Hangskritik Hubya Yatra mate ajame kedengpon. Sonsi Number Bagan pen pangchengponsi Santipur Borpathar Higher Secondary School pathu aklam along palesi rat pen kelun kekan mate ning arong pen pamanpon. Adunthu ajaimek along Deopani MAC constituency MAC Sorbon Kumar Telenga lapen AAS AA klembang Sunil Dungdung anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi bangso rong aji ajaimek armu ongdung pen chetongsi mesen me-et pen pechunpon. উপস্থিত থকা আমাৰ সকলো, আমাৰ আছাৰ সভাপতি, জিলা সভাপতিকে আদি কৰি এডভাইজাৰ, যিমান আছাৰ সকলো, সমিতিসকল সকলো উপস্থিত হৈছে। গতিকে মই সৌভাগ্য যে এই যাত্ৰাত আমি সহভাগী হ'ব পাইছোঁ। আৰু গতিকে ইয়াত সকলো সৰু বৰ ডাঙৰ নাচ, ফূৰ্তি, গান, ঢোল, মাদল বজাই আজি এই প্ৰাকৃতিক পূজাত আৰম্ভ কৰিছে। এই প্ৰাকৃতিক পূজাটো আমাৰ দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী আছিলে। যোৱাকালি আমাৰ পূজা পৰৱ সকলো হৈছে। আজি সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰা আৰু সকলোৱে এই প্ৰাকৃতিক পূজাত নাচ, গান, ঢোল, মাদল কৰি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ যি পৰৱ উৎসৱ, এইবিলাক সকলো তাতে আমাৰ যি আমাৰ ছাৰনামাৰ গুণাগাঁথাবিলাক সকলো কথাখিনি তাত কোৱা হয় আৰু তাতে আমি সকলোৱে আৰম্ভ কৰি শুনিব পাওঁ আৰু প্ৰাকৃতিক কেনেকুৱা পূজা বা প্ৰাকৃতিক কি, এই সকলো বস্তুবিলাক আমি তাতে গম পাইছোঁ। গতিকে আজি আমি সকলোৱে এই প্ৰাকৃতিক পূজা অংশগ্ৰহণ হৈছোঁ। গতিকে মই সকলোকে পুনৰবাৰ এই অংশগ্ৰহণত অহাৰ কাৰণে সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এই উৎসৱটো প্ৰত্যেক বছৰে কৰেনে আপোনালোকে? হয়, এইটো আমাৰ অষ্টম বাৰ্ষিক অধিৱেশন হয়। আমি প্ৰত্যেক বছৰতে আমাৰ ইয়াতে কৰা হয়, গতিকে খুব ধুম ধামাকাকে কৰা হয়। আজি গৰম বেছি, তথাপিও সকলোৱে ওলাই পৰিছে। তাৰ মানে কিমান মনত উৎসাহ লৈ ওলাইছে যে আমি ৰ'দ, বৰষুণ, গৰম সহ্য কৰা এটা জাতি আমি, সেই জাতিটোৱে হৈছে আদিবাসী জাতি। আৰু সেইটোৱে আমি এতিয়া সকলোৱে এই পৰম্পৰাবিলাকো বৰষুণ, ৰ'দ চাবলৈ কোনো নাই, সকলোৱে নিজৰ পৰম্পৰা ৰক্ষা কৰিবৰ বাবে নিজে নিজে সকলোৱে ওলাইছে। গতিকে যিমান ৰ'দ হ'লেও ওলাব আৰু বৰষুণ ওলাব। গতিকে আমাৰ এই উৎসৱত আজি সকলোৱে ওলাই পৰিছে। ধন্যবাদ। Sangti Hidi pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live. Eastern Division Bokajan Forest Range Office asai hem angkang Khatkhati Longkathar adung along kedo inut Koil Chetri alangli methang abiri along pen rong 100 sose Segun athengpi arong pisi chojordetlo pusi birta ripdunlong. Birta kelongpon ateng ke Koil Chetri abang amethang alongle along rong 1000 sose Segun athengpi cho-eponlo. Non alangli kesung ajok rong 100 sose a-Segun arong chojorpondetlo. Ahokpet alam abang ke Forest Act aron ateng jongsi langdamlo pulote thengpi ke-e lapen thelote chojorji pusitame tebokhet forest asai hem along alangli damsi aron alo mate tipi chalan cheselamsi forest atum adim dam pen mohor thengponji, laso aphisi alang royalty anam pisi alangli chojorlongji. Seta non alangli abang ke lahai thangta klemponpepin pensi Karbi Anglong pen angtan a-state Dimapur an chojorpondetlo. Lasi lake Chetri asangho kechokche thektiksi kachoklempon. Forest atum aphan sika isi ta revenue pipepin pensi chojor chongphudetlo. Lasi lake chokche theklor seta halapu forest atum karju lapen kahumri thekpon longle lang. Seta lake forest atumsi damsi arjudamvek nangji apotlo. Chetri asangho alongle along non amat rong 1000 sose a-Segun athengpi dothulang. Lahai kedo anta joijoi pen chojor thaiji si angring longponlo. Lasi lason kechokche abangphu aphan forest atum langding poma mate aron ateng pen sai dengji ma ke kevangji apor ahutsi thekpon longpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Lakhaphli Socheng MAC constituency angkangpi along ador keso avote kerek amei Hamren Rongsopi Multi Utility Building athengno ahong pharla along mei kangni. Bangso ahut Socheng pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Headsing Rongphar pen mei chepahemphuponsi BJP pen kachetoidun MP a candidate Amarsing Tisso aphan vote kerek amei pamanpon. Vote kerek amei kedobom ahut arvi kejangdut ajok mei pratphunlo. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang arvi kejangbom hong pharla pen suntuksi Hemprek abaha anparta Hamren arongsopi along kachingthur asai kedeng ningkan isi angbong larphakpo pu alamchak chipitekang. Halapu Lakhaphli Socheng MAC constituency kapaphihup ahavar sitame kapachingthurji aphan lamchak chipipon. Mei along suri suri armu kachetodun along MP abarim Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Rina Terangpi, MAC Headsing Rongphar pen kechenglok BJP along klemsip anparta BJP aphan kekroi arat do-an aphan aning pathedun pen kevangji Jangmi pon niphai 26 arni Amarsing Tisso aphan vote kipipetji aphan CEM pen choningrisi mei ingsamjin pen pejutpon. Bang nelo, Hamren chepeklarji, kapemeji aphan ke, pin Karbi Anglong, Amarsing Tisso. Dak nelitum, Hamren arjulong larpo, ningkan isi angbong. Lasi don nanglitum, Hemprek pen chenglok, kachingthur amo, isi isi pen, Socheng pen chenglok, Karbi Anglong atok ado. Re-election dokokji, pachobei de don nanglitum. Mantena. Lakh phli sose, ke aidet a vote longji ma, pusi neli kematha. Monit atum ahirjume nangpidun. Cholo. Sir, Hamren along la divider mantu pensi chengponji. Lai chengpo. Nangtheklongpo lake. Theklongbomsi monit atum ahirjume nang. La, la, la. Kalima na. Anke non la 200 bedded civil hospital, la, la, mantu ne kangpuji. Election aphi pe non ne. Ta, ta. 4A lo. Oi, oi. Lapen 2442 lapen 275 1. Tribal area along. Non ajakong pen ke, non ajakong pen ke itum cherai un-elo. Lapen non atangka nangpali pen ador un-elo pusi BJP sorkar lapen ke Rajya Sabha along ke, Rajya Sabha along ke bill ta introduce etlo. 125. La UCC lapen CAA aputhak, UCC pen CAA ke lake ladak ke tribal area ke lake. Hala ave lake. Ante adui ahoi aputhak abang ke non Adui ahoi aputhak ke lake continue lo lake. Adui ke itum cherai vek nai, lasi lapu Meghalaya pen ke hai. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi pon niphai 14 arni lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi ahithi along ASDC rat chari asong ahin pen kevangji MP kilik along kachepatedunji a candidate Jotson Bey aphan kangthum karni lapen vote kerek amei kangnipon. Mei kangnipon along Bokajan LA ameiphu Komol Bey pensi mei chariponlo. Bangso ahut kachetongdun MP a candidate Jotson Bey, ASDC Youth Front kongchunbang Rajiv Killing, ASDC Youth pachethang chunbang Lipson Kro lapen penang anman kedo klembarim lapen PS Committee ameiphu chunbang atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso amei along ASDC asong keklem kedam phurkimo alam chethan chimungpon. MP a candidate Jotson Bey pen kaningjepon non rat atum puthot ASDC aphan aning kachethesi nangchingrumdunbomlo. Lasi kevangji MP kilik along kehaiji abang puthekthedetlo, bonta kehai kerem angbong sitame nelitum akemang lake Hemprek chunchetik netum sangselo. MP election jutdetlote Assam CM nangkepha ateng pen Hemprek aputhak chingkidamthupo. Lasi Hemprek kehang asong along kadokave ta nangkacherap nangkachetodunpetji aphan B L Sangho pen choningri pon. Thang ateng pen pangparlo pute ASDC aphan non nangcherapdunji atum rong, so rong bot pen ta penang an ke nangcheklangdun hailo, aphrang ke nangcheklangdun he, ta non abang ke nangcheklangdun hailo. Lasi labangso ateng pensi nelitum mane Karbi Anglong abang ke penang an a vote ke longlok. Ta Dhansiri along abang nelitum ke a vote long-o-edetji apotsi dak ke hai kerem alam abang ke non ke puthek sedep. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, arni keme.